teisü vi phre zo mo. Nko tsiedo haki vorkebako, nko zanuo krotho kekreikecü thenie nunu vor ba mu, haki kebako zo shierei, sie kitiekinu nu keze Niepuu rüsuo keba pete, Niepuu Jisu Khrista u kelakelieu za nu peteko kelushüya. Keze di tsiedo kerüsuo mhatho sedeketuoko la, tsali kenie chünyü ba, tsali kerieu liro chorus tsali, yopuo chütuo tsali haya liro, mia kesa la, mia kekra la kesa de lievi, derei tsali die khashütuo mu nieko tsali haya ha puo dieko rünyüshü di hako le medo di, haya pie nko kecha puo chülie thenyü. Tsali hau liro Dr. Buno Iralu zokeshü tsali yopuo te, Niepuu, a Niepuu tsali haya keze di, haya pie nko kecha puo chülo me. Nko tsie pete keze sie thalie di, tsaliku 260. Dieliekevi tsali danu, tsaliku 260. Rüsuo bau gei pete se vorshüte me, tsali hayo keze di, keli lakelie chülietuo. siakeshü. Teisonhie hieko bu nu zo shierei n ketsi kevi, no hieko gei diethokecü teisonhie hieko bu süko ngulieyakecü, hako la kethezie khapie n tsüshüyawe. Niepuu hieko n mhodzü nu vorya, hieko voketa Deoba donu zo shierei, morei thie zo shierei, hie pfhe hie die, hie nou donu leko nu, hie mhatho mhachüko nu n mhodzü nu kekrüwakecü, kephouma mhatho chüwa liro, si di rei, si morei di, chüwa liro Niepuu, no ngumezhie di hieko kejo vashücie. Kekhrie Niepuu, hieko kijü hau khrukhre kemo kijü puo nu lhou bakecü, political issues, social issues, pandemicko, siro natural calamitiesko, hieko khie hieko ngu ba we, Niepuu no hieko ngumezhie shücie. Teigei kemhie kijü hau nu zo shierei, n medo kemhie chücie. Niepuu hieko tsiedo, suomezhie kebako rei khapie n pele lashüya, no ngumezhie di uko khruohishücie. Niepuu hieko kechükenyü, hieko mhodzü nu vorkecü teiki, hieko kipuo Niepuu n ketso rei teya. Niepuu derei no ngumezhie di hieko khruohipie, hieko bu hieko kepele nu rei thachüte hiecie. Derei no hieko kekhrie Kepenuopfü kecü, no hieko kekhrie hieko Puo kecü hieko bu sü rükra si di, n geinunu rülilie, n geinunu kesorho rei ngukelie chücie. Niepuu tsiedo thie, huomia u nou zie pfü di nu ba liro, huomia Niepuu u nou kemezhiekecü, huomia disappointment ngulie di ba liro, no ngumezhie di uko khruohishücie, uko n se morosuo we Niepuu. No kekuo khapie uko tsüshücie, uko ruopfü rei chü perheishücie Niepuu. Sidi uko bu nunu, n geinunu kenei rei ngu sakelie chücie. Hieko tsiedo Niepuu uko mia puopuo kecü peteko khapie n pele lashüya. Mu Niepuu hieko tsiedo n die rünyükecüko nu zo shierei, no hieko mia puopuo kecü chatha lashücie. Hieko bu nu n die rünyükecüu wa rübei zo hiecie, derei Niepuu, hieko bu rünyülie, hieko thuo hieko kelhou, mu hieko kepele journey hau nu hieko ketso lashücie. Sidi hieko bu nu hieko kepele nu rei metikelie chülie. Hieko ruopfü rei chü kethepfulie, hieko bu hieko kemerü rei n gei sü sakelie chücie. Puotei Niepuu tsiedo hau rei khapie n peleshüya, hieko rüsuo pete bu n mhodzü lieliekevi rüsuo chükelie chücie di, Jisu Khrista hie rhakelieu za se di chaya we. Amen. Peteko ba phrelie rei vite. Hakia nu announcement kenie se di nu pesishütuo. Announcement puo liro, uko vorketuo Sunday nhie liro Child Dedication Sunday ba. Süla nu theza kropuo vor bate mu theza khashü mo liro sü rei this week office nu khashülie rei vi ho thezako office nu khashülie rei vi. Süsie thiedzü chükecü kemhie di nhicuko ze vorkecüu sü ba motuo, uko cü va liro di kitie kinunu kerüsuo teiu nu keze di rüsuo mhathoko chülie mu pastor bu nhicuko la chashütuo. Mu nieko theza khashüzhü teiki u nhicuyo krü za rei khashücie kecü sü se di pesishüya. Ca kenieu liro uko lerkecü teiki uko offering box yo liro kitie ba mu rükra mote liro pakecü teiki khashülie rei vi ho, nieko pezie. Uko cie keze kecha teiu pebalietuo. Tsiedo uko seyie puo la chakecü puo liro, Dar Hamid seyieu. Dar Hamid liro Sudan nu seyie puo te. Mu puko tribe 29 ki puo baya shi, mu puko liro Arabiamia yiemia. Siro puko mhasi tsaphi kethu keru themia kekra rei chülieya mo. Sizüla Christianmia kepethamia süha se morosuo ba. Ukoe Sunni Muslim mia si, derei puko Islammia dze si petsa se. Ukoe lhou keyie phimphi ya shi, teicie puo nu zo shierei lhou keyie kecü süha chüya shi. Süla uko tsiedo Dar Hamid seyie hauha, Sudan nu seyie hauha la chakecü teiki, Kepenuopfü bu nu dieliekevi zhapumia, missionarymia ketse seketuo la uko süla chatuo. Ca kenieu liro, uko Christianmia kepelemia keduo puo baya shi, sizüla uko kepelemia hakoha la rei chatuo. Süsie, seyie hau bu nu dieliekeviu lielieketuo la uko süla chatuo. Sudan government krütamiako la kecha chüshütuo, uko bu nu rei dieliekevi cha rei khrüshüketuo la. Mu uko bu nu kepelemia ketsa bakecü hau bu nu zo shierei, kepele kevi kehou pebalieketuo la uko süko la keze kecha chüshü khe. Thie ABKK kecha teisozha, Angami Baptist Khrista rükrotho kecha teisozha. Thie uko Khrista rü sekeba Kevilhoule Suohu mu puo teamko la chashü. Uko bu nu thie u Khrista rü hakoha ta menuo pie se kepele nu uko chathalieketuo la, thie uko ABKK krütamiako la chashü mu thie u Khrista rü peteko la keze kecha chüshü khe. Süsie, tsiedo uko rüsuo hanu ha, tsiedo Niepuu die se vor di nko ze kezashüketuopfü Levino la rei chashü. Siro tsiedo rüsuo hakoha bu nu Kepenuopfü mhodzü lielie kesashülieketuo la, uko programko la rei chashü. Uko haki hanu kehou ba themia kekra, u TV nunu, mobile nunu rei meho di Kepenuopfü rüsuo ba. Rüsuo hakoha bu nu Kepenuopfü mhodzü lielie kesashüketuo la uko hako la rei chashü khe. Süsie, tsie teiu nu uko thepe tei puo ze kese ba, hanu ha Kepenuopfü bu nu puotei hako zo shierei chü kemene lashülieketuo la, uko keze hakoha la keze kecha chü khe. Uko tsie keze di nu kecha tei selietuo mu. Kekhrietho kemesatho a Niepuu, n pezie we, n za tshe we, no thie puotei kevi bavüdo hau khapie hieko tsü di, hieko bu la vor keze n rüsuo mu n zhapu chülie kevi chükeshü la n pezie we. A Niepuu, hie kehou bu nu zo shierei thie se, Niepuu duoba metsi seyie puo la chalieyakezha, Niepuu hieko thie Sudan nu, Niepuu Dar Hamid seyie hauha la chaya we. Uko Niepuu seyie hanu ha, uko mhasi, Niepuu leshü mhasi rei tsa sekecü, hanu ha Niepuu no n thuo, Niepuu missionarymia rei ketseshü, kepethamia rei ketseshü, Christianmia kepethamia se morosuokeba, sünu shierei no n thuo cha khrüshücie. Di n dieliekevi zhapu hauha bu nu vo di uko tsolie mu, uko bu nu rei n dieliekeviu rünyülie di, n dieliekeviu lielieketuo la, a Niepuu no n thuo uko nou chüshücie. N Kemesa Ruopfü uko khapie uko chatha mu uko khruohishüke chüliecie. Thie Niepuu seyie hanu ha, o Niepuu krütamiako la chaya we. Thie no n thuo krütamiako zo shierei japie tsüshü, uko bu nu uko nou khrüpie n dieliekeviu Niepuu lielieketuo la, o Niepuu dieliekeviu cha khrüshülieketuo la, mu themia bu nu, seuyie bu nu rei n dieliekeviu lielieketuo la, no japie krütamiako rei tsü phreshüko chüliecie. Thie Niepuu, Niepuu, seyie hanu ha n kepelemia keduo puo bakecü süko zo shierei, no n thuo japie uko tsüshücie, uko bu nu rei kepele nu, o Niepuu, uko neiko nu mo mu, thie Niepuu kehou kevi rei peseshü di, thie Niepuu uko kehou geinu, Niepuu, n dieliekevi zhapu mu, n kepele zhapu rei, Niepuu bu nu, Niepuu seyie hau bu nu rei liekelie chüliecie. Kekhrie Niepuu hieko tsiedo seyie hau khapie n peleshüte we. A Niepuu siro tsiedo, Niepuu thie ABKK kechazha tei hanu ha, thie bahurei Niepuu uko krütapfü, Niepuu Kevilhoule zo shierei khapie n peleya we. No n thuo Niepuu puo seliecie, puo bu nu rei puo team ta ze di nu, thie hie khriesarüko, Niepuu chatha menuo pie se, thie kepele kelhou nu, o Niepuu lhoulieketuo la, thie Niepuu n dieliekevi zhapu nu rei, tuo kehie sakolieketuo la, no n thuo uko se mu, uko khruohishüke chüliecie. Niepuu sidi, thie hie khriesarümiako, Niepuu bu nu zo shierei lhou shierei nu, kepele kevi, mia puo chü di lhoulieketuo la, a Niepuu khapie n peleshü we. Tsiedo, Niepuu hieko rüsuo hanu ha, Niepuu n dieliekevi, n die zashüketuo, pethashüketuopfü, hieko kepethapfü Levino zo shierei khapie n peleya we. No n thuo tsiedo, Niepuu n kemesa ruopfü pie puo kenheliecie. Puo bu nu n dieko pukeshü geinu, Niepuu pu metsü mecie pie se, a Niepuu hieko kieshü mu hieko bu nu rei, o Niepuu n dieko liekeliemia chüliecie. Hieko tsiedo puorhi kekreikecü nunu, Niepuu n rüsuozhie, hieko rüsuo hako bu n mhodzü lielieke chüliecie. Thie Niepuu hieko haki ha vor kese kengu di nu n rüsuo ba, themia kekra rei, Niepuu TV nunu shierei, mobile nunu shierei meho di n rüsuo keba, thie hieko rüsuo hako bu nu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Kekhrie Niepuu hieko tsie teiu nu, Niepuu thepe tei puo ze kese di nu, thie themiako kemezhie zhü we. Thie Niepuu hie, Niepuu n mhodzü jotuote we. Thie hie themia bu nu zo shierei, Niepuu rei se n pfhülalie di, n zie pfhülalie di, no thie hie themia chükeshürho lashücie. Mu thepe thesa hako ha, kekha kerei se, Niepuu medo kemechülietacie di, Niepuu thie hie bu nu zo shierei kepele nu, n zhapu nu rei tuo kehie sakokelie chüliecie. Niepuu hieko rüsuoko, hieko mhathoko pete khapie n peleya we. No tsiedo hieko kecha hako rünyüshü di kecha kelapie hie tsü mu, Niepuu n zayie chüliecie di, Jisu Khrista kelakelie za nu chashüya we. Amen. Tsiedo Niepuu die se phrüse kezashüketuo liro, Ibri thuthe 12, khusokhu 1 nunu 13 ketso phrüshütuo. Puo tsügei tsayieu liro, Jisu geinu thakie chükeshü. Süla zhapumia hade puo kimhumhie u houpfü bakecü la, mha u chapfü kebako mu u kutsapfü keba kephouma khakegiewa di, u kegiepfüta u mhodzütsa huo zo volie khie. Sidi u kepele khapie u ketsüu mu chütsishüyakezha Jisu meho zolie khie. Puo mha puo kenei puo mhodzütsa bakecüko la kemengakecü rei üse mhapuo kemo mhie di krus se rei yielieta zo. Sidi vo Kepenuopfü kediba nu thezatsa bate. Puo kephoumamia ki nu ngukemvü hade ngulie rei, kephoumako donu sügie sühiekelie leshücie. Sitse nie cha mezhie morei nie nou thachüta molietuo. Nieko kephouma ze keperhiekecü nu nie zie pekrucü ketso phi mo zoluo. Mu nieko puo nuonuo üdi nie tarhokeshü dieko rükra mote. A nuou, Niepuu n pechü di pethakeshü le kemejawa hiecie. Morei puo sieza pie n ketsü ki n nou thachüta hiecie. Kekreilamonyü Niepuue puo kekhriemia pechü di pethaya, mu puo nuonuo üdi zelieketamia vü di zelieyakezha la, idi pushü. Nie bu vilieketuo la pechü di pethayakecü zo. Ukepenuopfü nieko puo nuonuo üdi nie gei haishüya. Sütuoi nuo kikecü puo, puo krü puo pethaya kemo ba ga? Mhanu mia huomia, mhanu mia nuonuo peteu pechü di pethakecü ngulie hu. Mu nieko sikecü ngulie mota ro, niekoe nuothonuo monyü tekhronuote. Sizomonyü u chü u phou tsa zorei u krünuoe u pechü di pethaya mu we süko rhuya. Siliro, we süki rei ruopfü kitsau u Puou die ze süko di lhou zhü mo me? Uko zo we u mhodzü ki vi cü puotei huo u pethayakezha zo. Derei puo zo we u bu puo kemesau ngulieketuo la, u la kevi le di u pethashüya. Pechü di pethayakezha khe tsieki we u nei kelie monyü, u thepesuokeshü mhietaya. Derei sidi pethapfülieketako kenuotsa süu la, kemiatho kelhou si thenu kemene parlieya. Süla nie bu nganga tuoketako hashülie, siro nie khuja meti moketako chü kemetilie, mu nie phihiako chü kemezhüliecie. Sitse phihioko bu rühuo sa mota di vilietuo. Hau Niepuu die, Niepuu bu nu japie puo die phrükeshüko mho khashükelie chülie thenyü. Uko nhü va Sunday nunu sedelie di keze la vor di, Niepuu rüsuoki nu keze vor di kehoukelie hau la Niepuu thezie thor mu u nei se thawe. Uko vor di kehou keba hanu, hayo par nu mo kecü liro u krünuoko, mo kekrei morei u tsanuoko, vor di uko ze kehoulie kemo hurei rünu mo cü puo chü. Uko ro kekreimia ki rei u nou meko di vor di Sunday nhie kehou baya. Mu a tsa zo shierei puo teicie 80 zhiete, derei every Sunday puoe puothuo mezhie zota mo liro vor di kehoukecü süsü puo hie chü di vor kehouya. Mu süla uko vor kemo ho rünu mo derei chakhrie uko keze di, uko ze di cie TVko nu zo shierei YouTube nu keze di live stream chükeba hau nu keze kehoukeba süsü pelewe. Mia kekra uko lockdown tei hau nu, mia pete khrie puotei hau nu u mhathoko valie kemo süko sü chü mecie. Mu u mhatho chü tsolie kemo sürei chü se mecie. Huomia liro kekreimia ki rei merei kekrü zokecü rei chü mecie, sikecümia rei si ba. Hacüza ki thezho kropuo si tsolie moketa la nu lady officer vo puo ze kerüchü, mu puoe uko kehou member vo puo zo. Di puo ze kerüchükecü ki puoe puotho si tuo, mu chü se chü di puotho chükeba hurei ngushü di u nou mesewe. Uko cie va khrie soru khrie, lockdown tei hau nu uko experience khrie phre mecie. Huomia mia kekreimia ki rei tinhako kecü rei chü mecie, huomia mia kekreimia ki rei u nou kemezhieko kecü rei chü mecie, huomia mia kekreimia ki rei mereiko, huomia rüko si mecie. A thuo a la zo, hateiu nu, a thuo a la zo zo liro u dzü kezi mu u kemha tei chükezha hau nu puo donu zo shierei mha kevi puo theja puo ngukelieu motha, a thuo a kikru nu, a kikru ze di kepero pevi kelie hurei chülie. Mu keze bakecü huoniehuo meho si bakecü, huoniehuo ngu vi u ngiekecü rei chü derei, kepero pevi sakelie ho chüliewe. Süla nieko mia pete rei mha huo nu theja nguliekecü süsü pelewe. keba kemhie di uko mia peteko experience krei phre mecie, derei mhayo puo mia pete rei ze kese nhie kecü puo le ba. Mu sü liro, u kevükecü, morei puoca si tsolie kemo, morei u kemhakecü, ne u ruopfü kitsatie u dzü ziekecü, morei zi bukecü kemhiekecü, kepelemia la zocü we, sikecü tei puorei ze kese phre mecie. Ukepenuopfü kedipuo la di hamhiekecü tei puo se vor u tsüshüwata shikecü rei le mo shi. Morei thepe haikecü puo, pandemic hamhiekecü puo se vor di kijü peteu chü kevükeshü ho puoca kedipuo shikecü rei ketso mecie. Mia kro puo lekecü uko, kekrei morei uko ro, mha kesuo puo vorta liro, sü se di rüse nhiekecü le mhataya. Süla uko newspapersko nu rei phrüse, talksko nu zo shierei, YouTubeko nu zo shierei, keze di kerüchükecü süko nu shierei, u krütamiako, u kehou nu krütamiako rei keze vo kerüchükecü süko rei rünyü ba. Mu sünu huomia liro ho sü rüse puota zokecü sü rei pu. Huomia liro rüse puo zo derei, uko thuo ngulie zhü se di, ngulie zhü sekecü puo zokecü rei pu. Huomia liro, ho sü rüse zo mo di uko bu nu colie morosuokecü, sikecü tei puo lekecü rei pu. Huomia la motha, Nagamia se morosuo bi bakecü, puotei puo se vor u tsüshü zokecü. Kekreilamonyü, hateiki liro u thuo, u khie u mhu keba, ganya gara zo shierei mha, kecünyako zo shierei, chazou vorlie moketa, chazou nu vorlie moketa hako, hadonu u thuo süko pfhücükelie sü rei chülie. Huomia liro u dzie mhatho rei chü si selie nhiekecü rei le mu ngu ba. Bread, kekrei morei bread rei si selie nhiekecü rei le uko cü ba, teiu nu. Sümhie di puoca nei sekecü rei chülie mecie. Di a zocüu liro, a thuo, a kelhou nu mehoshü sie, mha puo ze kese mu a thuo a dzüzi sekecü tei puo ze kesekecüu liro, a thuo a kepele ho, a ruopfü kimhie ba shikecü süsü, a thuo a ketso se. Puotei hau kicü puo, kicü ki puo tsitatuo shikecü, morei tsita ro kikemhietatuo shikecü süsü rei le. Mu a cie mhatho chükeba hako, thepe tei ho tsilie liro, puoca neilietuo mo shikecü puo rei le di a dzüzi sekecü tei puo chü. A kepele ho kedipuo la, a kemerü kirapuo ba mu a kemerü ho kedipuo shikecü ne. U thuo u kelhou nu sikecü puo mu, shicü puo ngu. Mu, kehou nu hadzü, kerieki kehou sedekeshü themia, mhakesimiako pukecü. Khrista siedzi chükecü nu, tuo vokecüu nu, hoki puo u cha ngu mokecü, u dzüzikecü tei ze keseya. Thiedzü teiu nu mehokeshü ki nkoe, kekrei morei Catholic priestkoe, puotei haikecü, u ruopfü nu, u ketsokecü, u kemhakecü, u dzüzikecü tei hau se di nu Dark Night of the Soul shikecü puo puya, Dark Night of the Soul. U ruopfü nu zi bui baketa tei, Dark Night of the Soul. Mu süla thie uko keze kepushünyü kebau liro, cayie haya hanu pushünyü, mu haya liro, first rünyükeshü ki we u dzüzi sekecü puo mhie derei, uko kepu kevo nu nko khruohilieketuo süsü rei pele we. U ruopfü zi bui baketa ki, Kepenuopfüe u ze kepecie se bakecü mhietaya. Morei Kepenuopfü ba mote shikecü rei letaya. Mu Dark Night of the Soul haya liro, Saint John of the Cross shikecü puo, Catholic priestmia puoe hau pu keriethoshü. Mu puoe pukecü kepelemia kelhou nu ro puotei kenie, puorhi kenie baya si. Puo liro, medzü balo zü ki, puotei puo liro u kepele nu medzü balo zü ki, mu kekreiu liro u kepele nu memia parzhükecü ki, sü se di puoe puotei puorhi kenie süsü pushü. Mu puoe pukecü kepele nu medzü balo di phichü parta zü ki, puotei haicü ze keseya. U ruopfü kitsatie, zi buikecü tei ze keseya, mu hau liro, u dzüziketau mo di, u nou mvülie morosuokecü süsü pushü, kepelemia medzü balo di phichü parta ta keba ki, puotei haicü ze keseya. We face the dark night of the soul when we are ready to mature in Christ. Nde. Mu puotei kerieu, u neikecü teiu, mu medzü baluokecü teiu nu liro, kecha chükecü, u nei seya, u nou mvü seya. Bible phrü zü ki zo shierei, u rüchü sekecü, sikecü phrülieya. Morei vor di kehoukecü ki zo shierei, u nou mvü sekecü, Sikecü chü pekraya, ne. Di puotei kenieu nu leketa ki moe letata keba ki ro, mha hako pete lepie, u nou mvülie motokecü, kehouda zo shierei u nou mvülie mo, Bible phrükecü ki zo shierei sotoketa, morei kecha chü keba ki rei, kedipuo pu pie Kepenuopfü ki putuo shikecü, u nou mvükecü die vorlie motokecü, u nou mvükecü monyü phakecü die, u nou meyiekecü die,